Poglejmo, kaj se dogaja v kopalnici. Mrtvaka plava. O, Kdo pa mrtvaka plava? Mrtvaka plavamo. Mrtvaka plavamo. Mrtvaka pode lebdi na vodi. Ja, mrtvaka. Pa še malo tako normalen razpravlja. Kako pa sveti. Kako je lepi, kako je A lepi. še bi vodu. Še malo mrtvaka. Še malo mrtvaka. Sedaj držim tukaj gore, ne boš pa glavica vodeno. Dajte držim, tako mrtvaka. Kako je lepi polde. A pa še. Kako je lepi, lepi. Lepo krtove. Lepi, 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 lepi. Ja, lepi, stresa se pa gašila. Lepi, lepi, ti strah, ne bomo te utopili. Ja, tako se reče. Še parkrat netkole se reče. Kako je lepi. Kako je lepa kura. Še malo po glavi. Resko Še skublje. malo po glavi. Še malo po glavi, ki ti umazana glavica. Tako, ja, ridan. Boš pustila,